ole tun tuma chuan khovel hripui hrang hrang lo leng tawh te hrilen kum le mihring nunna suat tam dan in dotin kan han tar lang dawn ani sompalina swine flu sanghi pakua tanga sanghi som mihring thizat nuai ni sompathumna covid-19 sanghi sompakua tanga vo inni thlengin mihring thizat nuai tum singkhat sangkhat zariat sompanga sompanhina 18th century Great Plague kumsangkhat zasari mihring thizat nuai ruk singruk sompakhatna cholera 6 outbreak kumsangkhat zaria somkua bakua atanga kumsangkhat zakua somni pathum mihring thizat mi nuai som somna Russian flu kumsangkhat zakua somruk pariat atanga sangkhat zakua somsari mihring thizat mi nuai som pakuana Asian flu kumsangkhat zakua somnga pasari atanga sangkhat zakua somnga pariat mihring thizat mi nuai som pakhat pariatna 17th century Great Plague kumsangkhat zaruk mihring thizat mi nuai somthum pasarina Antonin Plague edi za somruk panga atanga za somriat paruk mihring thizat mi nuai somnga parukna HIV/AIDS kumsangkhat zakua somriat pakhat atanga vo inni thlengin mihring thi dawzat mi nuai zani somnga pangana Third Plague kumsangkhat zaria somriat panga atanga kumsangkhat zakua sompani mihring thizat mi nuai zani somnga palina Plague of Justinians edi zanga somli pakhat atanga zanga somli pani mihring thizat mi nuai zathum pathumna Spanish flu kumsangkhat zakua sompari atanga sangkhat zakua somni mihring thizat mi nuai zali panina smallpox outbreak kumsangkhat zanga somni atanga kumsangkhat zakua somsari pakua mihring thizat mi nuai zanga pakhanna Black Death kumsangkhat zathum somthum pakhat atanga sangkhat zathum somnga pathum mihring thizat mi nuai sangni mizoin tluk le dingon ni kan ti chu an thi ani ole tunlai hrileng mek le sompathumna ni mek COVID-19 3 hi mihring nuai thum singkhat sangkhat zaria sompanga in an thi pui to lain pakhatna Black Death 3 hi mi tluk le dingon ni in an thi pui ani kha Black Death 3 hi video dang le a chip chiar zoka ronti chuatum ania kan video te I mai lo nan khovel huap zo hi lo subscribe vela notification bell I lo men ve ngei donia